yn adran y Merlod Cymreig a'r adran B ar dosbarth i ebolesi. Ac Lee, yn siomedig, ddim ond un sydd wedi dod ymlaen heddiw. Siomedig iawn, deud yw gwir, bechod. Bechod iawn, deud. Mae efo pigo judges, newid judges, ddim yn help, mae'n siŵr. Wrth gwrs, mae yna newid o feirniad wedi gorau bod o flaen y ffair ac falle bod hynny wedi effeithio rhywfaint ar y rhai sydd wedi gallu ddwad ymlaen y fan hyn. Ond Palomino bach, rhaid ddangos gan Ceri Powell, sydd o flaen y beirniad Mr Gwyndadd Edwards o Frydfa Bron Bach. Wrth gwrs, dyn ni wedi gweld Gwyndadd yn beirniadu dipyn adran A. Mae'r Frydfa yn cael ei adnabod, ond wrth gwrs wedi gwneud dipyn efo'r adran B hefyd. Beirniadu'r adran B llynedd yn Sioe Glanysg, a wedi bod allan yn Awstralia yn beirniadu hefyd. So gen i weld Ceri Powell. Wrth gwrs, ystil i ddeud yn gynharach yn do pan oedd hon fewn am ffili bach tlws. Mae hwnna'n ffili tlws iawn. Mae na le adran stabal i hwnna, rhyw dro. Mynd y dda chwarae teg. Gen i weld yn camu allan. Ffili gri o'n hyd, ei gwir. Can symud y dda hefyd. Symud yn glen. Pert iawn, da. Pert iawn. That is it. So they just want to get forward here, but the worthy winner, 980, is Mr. Robert G. Jones, Buckley C. Pearl from Leinster. Ceri, it's a little bit lonely in here on your own. A little bit, yeah, that took some work. A beautiful filly and very well deserving. Oh, thank you very much. Very pleased with that. Oh, good. We'll let you, and hopefully when you come back into the championship, there'll be a little more competition for you. We'll try. Good luck. Thank you very much.